Crush. Crush wakwa. Nĩ kũtha nthĩnĩ wa crush kwĩ wingĩ. Eh? Ũndũ kũtethaa na waters. Kwĩ waters. Kwĩ waters. Ha? Wingĩ wa kĩw'ũ. Wetaka kwasya ata? Waters na Kiswahili nĩ kwĩ sĩva? Eh? Waters na Kiswahili nĩ kyaũ? Ati waters na Kiswahili? Akĩtume vau. Wingĩ wa crush nĩ wĩtawa ata? Crushes. Okay. Nĩthaa na crushes. Oh, wĩna crushes. So ndwamboma nola expect. Tisoma na, tisoma na. Man, okay, well. Ndisoma na nũla meku expect kana ũla ũkũneenewa. So, I apologize. Mũndũ tũnũsũngĩa kũlũ. 'Cause I don't have a crush. I have a crushes. You have crushes? I have a crushes, so I don't know. Nona mũvango wa Ngai ndwaĩ mwĩthĩa mbũyũ sityu. Nĩ ta o mistake ya contractor. Mistake ya contractor. Mistake ya engineer mwĩthĩ wa. Akakwatĩa mbisyu. Another. Unaona ũsisya nona ũndũ ũthimĩtwe waĩ wa kũtheea. Nĩ kana at least yu ũkunĩke. Mĩthĩa mbũi nĩyo mpinge kũũ nthĩnĩ ya community. Bwana, ala wanatethya tũmete mĩthĩa mbũi. Mĩthĩa mbũi. Mwĩthukĩĩsya vau kwenyu mwĩthĩa mbũi nũ. Wavindĩtye, ona ũvindĩtye. Ona ũte ũweta nũkwona. Ona ũsu nĩ mwĩthĩa wa mbũi. Ona nthĩnĩ ya community nũkwona, ũguo, tũsyaĩtwe twĩ kenda, na twĩna mĩthĩa mbũi ĩno. Na no sisye kĩveti. Kĩveti nĩ kĩseo. Nĩ kĩĩ kĩseo, kĩĩ mũ problem. Nĩ ta Naomi, kĩla ngũtavasya kwa Jetha, Aikwata na mwandĩki. Akatwawa nĩ mwĩthĩa mbũi. Atumale. We? Asante mwĩthukĩĩsya kũkwatĩana naitũ nthĩnĩ wa Maasanja na Athiani. Mpaka kesho, nyie nĩtawa Bonventure Mutinda, mbĩte Boni, ĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. God bless you. I wish you the best. Have a nice cow Tuesday. Chuo kya mũthenya. Etha vitii nĩ malĩ, athwii onthe nĩ mang'oi.